Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, nkhani yatuluka pano itokhala pang'ono yoseketsa. Yes, Political Scientist Association anthu akadaulo ozama pandale akuti anapita kupanga meeting imeneyo kumangochi kunkopola akuti cholinga cha meeting imeneyi nchakuti akufuna aunike bwinobwino za mpando kapena utsogoleri wa vice president kuti chifukwa chani kuyambira nthawi ya Abakeli Muluzi wafika paena ukafika mpaka na lero bwanji president ndi vice wake sagwirizana ndi ena amapeka chiganizo chokuti bola mpando angothetsa. Imagine president kupanda vice akuti ndithu mpando umene afuna angothetsa basi kuti Malawi muno muzingokhala president yekha popanda vice. Choncho timvere malipoti. Kungofotokozera Malawi kuti lero tikuunguza zambiri zokhuzana ndi ofesi imene ya vice president mdziko muno kuti ngati dziko timadziwa kufunikira kwake kwa vice president kuti ntchito yake ya vice president ndi chani nanga chimene chimabweretsa mavuto pakati pa a president ndi achiwiri awo ndi chani mdziko muno. Anzathu a Political Scientist Association in Malawi anali conference kunkopola kumangochi weekend ndipo kumeneko anakambirana zinthu zingapo ndithu ndipo chimodzi chimene anakambirana ndikufunikira kunena kuti ngati dziko tiyambe kuunikiranso nkhani imene ya office imene ya vice president. Ndiye lero tili nawo ndithu anthu atatu onse ochokera ku bungwe limene la Political Scientist Association kuno ku Malawi kuti timve kuti kodi akuti chani anthu amene ife tikukamba za office ya vice president. Tikanena za office ya vice president ndiye kuti tikukamba za mmene akhale kugwirira ntchito kumbuyoko pano ngakhalenso kusogoloko. Tiphunzire Malawi kumaona office beyond the person that is in there. Ndipite kwa Professor Hape Kayuni. Professor Hape Kayuni ndikhulupirira mukundimva? Ndikukumvani. Yes, Professor, timafuna ndithu kuti mwina kungotifotokozera poti inuyo ndinu editor in chief ndifuna ndithu sindifuna kulakwisa pa iyayi koma ndithu nda editor in chief a journal imene imalembedwa ndi bungwe limene la Political Scientist Association mdziko lino. Tatifotokozerani kunena kuti kunali zotani ku mangochi makamaka zokambirana zimene mungathe kuzichita connect ndi mutu wa nkhani mawa uno. Zikomo kwambiri achunga nzanga onse ndi omvera. Indeed Malawi bungwe la Political Science Association yathu kuno ku Malawi tinali ndi msonkhano kuyambira pa 3 ndi pa 4 mwezi uno ndipo kumene ku nkhani ya vice president office ya vice president inakambidwa kuti muzaka 30 zapitazi pakhala kuti office imeneyi isakuyenda bwinobwino makamaka pangwirizano wa president ndi vice president ndipo anakambidwa ku mfundo yoyamba imene inakambidwa yonena kuti mwina Akayuni musanapitirire tipemphe ena tonse Ayuba James Dr. Chingaipe komanso mafuta Bamusi kuti ma microphone amafoni athu tapange mute pamene Akayuni akuyankhula komanso timati tifunse mwina line ya Bamusi mwina muli malo nati pakulowa mphepo kwambiri timangofuna kupempha zimenezo. Pitirizani Akayuni. Zikomo kwambiri. Ku msonkhano wathu mfundo imene inakambidwa ndithu ndipo anthu powunikira kuti kodi office imene iyi tiwunikire mwa mtundu wanji. Choyamba panali ganizo limene munganena Ayuba James kunena kuti tiwunikire malamulo athu kuti vice president awuzidwe bwinobwino zochita bwinobwino malamulo. Alo? Yes, tukumvani ndithu. Choyamba inalionena kuti tiwunikire malamulo athu kuonetsetsa kuti vice president akhale clear kuti kodi ntchito yake ndiyotani.
aziziwika bwino kuti akamalowa mu office mu aziziwa kuti ineyo ndizakuzavisamadalire kuti president apase ntchito yakuti mmene anenera Ayuba James ndesi ndibwereza bwino koma ndimene fundo yoyamba imene inakambidwa. Fundo yachiwiri imene ganizo lina linabwerapo ndilonena kuti mwina tisatire munga ngati amachitira anzathu aku Zambia kunena kuti vice president suti amakhala pa ticket ya zisankho ayi. Ndiye vice president uja amasankhidwa ndi munthu amene wawina upresident. Ndi amene wawina upresident uja amasankha amene amasankhira nduna mkabineti chimozimoziso amatha kusankha kuti tsopano vice president wanga ndi wakuti. Ndeno zisiyana kwambiri ndi kuno chifukwa chakuti vice president amakhala pa ticket amamusankhidwa ndi anthu kutanthauza kuti president sangamuchose ntchito. Pamene ndi pena pake pa Chingerezi ngati loyalty imakhala ngati pena pake yocheperapo kwathu kuno. Pamene kwanzathu pamene president ndi amene amasankha vice president ngati amene amasankhira nduna ndi kutanthauza kuti kaloyalty kamakhala ngati kochulukirapo. Ndeno anthu amaganiza kuti mwina mavuto wangathe titabweresa lamulo lonena kuti pa kampeni paja azingokhala president yekha wachipani basi osati kuti vice president yafa tikayikapo vice ndiye kuti anthu akumuvotera koma akhale president yekhayo akavoteredwa president iyo asankhe vice wake ndeti akasankha vice wake akhozanso kumuchosa ngati akuona kuti machitachita ake magwiridwe ake antchito sakukomedwa naye atha kumuchosa ngati mene amachosera nduna president chimozimozi ndi maganizo ena anabwera ndi amenewo. Ndi pali maganizonso ena achitatu maganizo achitatu amene anatuluka ndionena kuti mwina mwake kuno ku Malawi sitikuyenera kukhala ndi vice president chifukwa ntchito yake sitikuiona bwino. Ngati mukumbukire bwinobwino mbuyomu mu 1965 for 1966 tinakhala ndi constitution yathu yamba ngati Republic of Malawi 1966. Ndi mu 1965 panakhazikitsidwa bungwe losogozedwa ndi malemu Aleke Banda limene linazungulira dziko lonse la Malawi kupanga kafukufuku woti tifuna tikhale ndi constitution yathu maganizo a Malawi ndi otani. Ndi nthawi imeneyoyo anatulusa report yonena kuti position ya vice president isakhaliko ku Malawi. Anapereka zifukwa zingapo chifukwa china chonena kuti ife a Malawi tinazolowera kusogolozedwa ndi mfumu ndipo mfumu samakhala ndi vice koma amakhala ndi nduna basi osati vice. Ndi muchikhalidwe chathu kulibe zoti kukhala vice president. Chinanso ananena kuti sibwino munthu ametisankhe kukhala vice president koma ntchito yake yosaoneka bwinobwino yongodikirira kuti president amwalire ndiye akhale president ntchito yake ngokhala yomweyo. Ananena kuti yayi chifukwa zimene sizikupereka ulemu ndiponso sizaubwino pa umunthu kuti ntchito yake munthu ingokhala kudikirira kuti wina akamwalira ine ndilowepo ayi. Ndi pa zifukwa zimenezo unapezeka kuti tinachosapo ku vice president. Ndi muziko la Malawi muno nalibe vice president. Ndipo maiko ena monga ngati Ghana kumene kunali president amene ifeyo timatengerapo zinthu zina nayenso kunapezekanso kuti so dziko la Ghana kunalibe vice president. Ndi maiko angapo ndi kunapezeka kuti nafenso tinatengera chikhalidwe chimenecho. Ndi ena amanena kuti mwina mwake anthu amene aja amanena zoona pamene timalowa multi-party system tinakhala ngati kuti mwina mwake chilichonse cha one party system chinali cholakwika ndi tinachitaya uko ndikubweresamo zinthu za miwani. Koma mwina mfundo zimene zinakhazikitsidwa 1966 mwina zinali zabwino. Mwina vice president utuchose usakhalepo ukungotsa ndalama ulibe ntchito ungotipangisa kuti ikhale ndi mipungwepungwe ina ndi ina. Ndi maganizo amene anatuluka ngati mwandifunsa kuti kusonkhano anthu anakambirana zotani. Anthu anatulusa mfundo zimene ndatchulazi zitatuzi ngati mwina solution yonena kuti vice president umene tingathane nawo bwanji ziko. Ayi mwafotokoza bwino ndithu mfundo zomveka komanso zopangisa dziko kuti mwina tikhale pansi ndikuganiza za udindo umenewo. Koma ndimafuna ndipitenso pano kwa Ayuba James kuti inu mbali yanu mukuona chimene chimabweresa mpungwepungwe pa udindo wa vice president nda president ndi zifukwa zake ziti chimapangisa nchiyani? Anthu amene amakamba zakuthetsa mavuto ama ndinatha zambiri kunena kuti pali kupanga kuthetsa vuto pali kuthetsa chimene chimayambitsa vuto. Ama treating a symptom or treating the cause, the problem. Ine ndikuona ngati kuti sine political scientist as a Professor Kayuni is or the others are. Koma mukuona kwanga nditawerenga
zamadera angapo ndikupanga compare amene zimayendera ndikuona ngati the grand problem or the grand cause of the problem ili mu system imene feti matsata ya presidential elections or presidential democracy. Ndimaona ngati constitution yathu akamayipanga review ngati kungazakhala review tikanangosintha holistically ndikukhala parliamentary democracy ngati ya ku South Africa. Tiyapita ku parliamentary democracy ndikuti even nkhani yakunena akaini yochosa vice president ikhoza kutheka, because in that then what you have is a political party chisankho ichipani pete na masankho ndi aphungu ambiri chisankhe president. Now mmene momwe vice president sangafunikireso chifukwa what will happen is ngati timafuna vice president mmene zili pano kuti mafuna kamba kakuti mwina president amwalira then pasakhale gap sapangiso chisankho china. What will happen is in that case chipani chingopeza so munthu wina kuchipani kwawoko because chikaenda aphungu ambiri sizidasinthekena kali konse chinawina ndaphungu ambiri game yawo ikanali nechisankho chipanicho chingopeza so munthu wina chifukwa as I said earlier ntchito yekuti kuti mafuna vice president pakali pano Malawi konsene athu ndiona kuti nanga president akamwalira. That's all we need for a vice president for. Not ntchito sikuoneka sona pali ponse mu constitution ibili mzochita za daily dziko mati sizikuoneka pena pali ponse. Majuda amene amampasa vice president kuti kagwire kwa ntchito iyi ndoti mukaona akhoza pasa even nduna ena iliyonse akhoza pasa PS wina aliyese. So ntchito ya vice president sikuoneka bwinobwino unless mwina constitution ikananene zimene pakapano sinapange. Now to do away with all that tikanangopanga kuti tikhale ndi parliamentary system of democracy kuti president achokera ku chipani chimene chawina aphungu ambiri ngati panga khali president chawamwalira chipani chijacho chisathenso munthu wina abwere ngati president. Two, nithandiza kunena kuti ibili mudakhabe ndi vice president mu system imene yoyo kuma president akumpanga mistreat vice president. The party can recall the president that he said fundamentally you have breached the constitution by mistreating your vice president. Then we are recording you tili lako munthu wina munthu amene angatsate malamulo mmene aliye polemekeza vice president wake pompasa ntchito zake. That's how you see kuti ku South Africa sumakhala controversy ngati awawa chifukwa mukaziyang'ana ngakhale kupanga focus pa office ya president ya vice president mukaziyang'ana muoneka kuti the center, the pivot where everything revolves in the office ya president imene simafuna upanga share mphamvu the vice president imene imaona ngati vice president disrate imene kumachokera mwina kukayikirana kwambiri. It's either we deal with the vice president kungochosapo kuti office ya president izikhala ndi zonse but in a system that can manage the office of the president kuti isamapanga abuse mphamvu, and that system can only be the parliamentary democracy where you choose chipani chizitha kukhala mphamvu zompanga recall kuti ayi kuti wonongesera mbiri mmene kuyendetsera dziko chipani chathu chisazisankho next time tikuchotsapo tikapo munthu wina amene angayendetse according to the manifesto of the party and according to the constitution. If you can do that, then certainly you will have to share mphamvu za president to cascade the power to the vice president. Could the vice president as a class on the mphamvu zake properly stipulated in the constitution. But either way, this can be best managed within a parliamentary system of democracy where kuchisankho chisamaka sankhe president and mongo funa panga machangu changu kutodema ilipo ndi system imene ya yosankha president yoti mmampasa mphamvu zambiri because he knows kuti akusankha ineyo sakusankha chipani pamene pala president athu achama kuti anasankha pi ineyo asadasankhe chipani anasankha brothers chakwera chimodzi mwenso kaya bingu kaya ndana kuti anasankha ineyo bingu sadasankhe chipani, and that's why ibili chipani cho chimamuopaso munthu achisankho chipani chikumunyamula munthu kumpangira kampeni kuti akhale president chichamunyamula akafika pacho chipani chimambaso kumuopa kuti ngasina mwikepo ndiye inasankha iye. That's why it is wrong and it doesn't make sense. It's very absurd. Very absurd. Ndi chifukwa taona South Africa Thabo Mbeki he was recalled. Tinaonanso Jacob Zuma nawonso kuchoka pa mpando koma chipani cha ANC chikupitirira kuyendesa dziko. Ndimafuna sopano ndipite mwina kwa Amavuto Bamusi.
funso ili lonena kuti chimayambisa udani ndi chani pakati pa anthu awiriwa. Nthawi ina yake achakwera adayankhulapo maonena kuti ayi anthu inu ndamene mmatipangisa mmafuna kuti tizidana. Kodi how true is that mwina Apamusi tatiyankhulani. Apamusi ndakuimbirani pa foni ina. Apamusi tikupira mukundimva? Mukundimva Apamusi? Line ya Apamusi khala ngati ikuvuta, mwina tiyimbireso nthawi ina. Nde tipite kwa Achingaipe. Funso lomwe limene napasa Apamusi nkhani yonena kuti president achakwera adayankhulapo kunena kuti anthu atu ndi amene amafuna kuti ife tiziyambana. To what extent is that true? Chikoma kwambiri achunga chifukwa cha funso limeneli. Ndikukhulupirira kuti zimene ananena president achakwera tikutengera zimene iwo adakumana nazo ngati president. Komano zimene adanenazo zidakumvaso mbuyomu kuchokera kwa mapresident amene adakhalapo mu dindo umenewu. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti president aliyense amakhala ndi anthu omuthandiza, ndipo amakhala ndi anthu amene amadya naye, amapindula naye. Ndiye kawiri anthu amene amapindula ndi president uja amayamba kuganiza za tsogolo lawo president yu akadzachoka pa mpando. Ndiye chifukwa chonena kuti naturally anthu timayembekezera kuti vice president ndi amene akhoza kulowa m'malo, amatangwanika anthu aja ndi kumaona kuti kodi vice president yu atakhala kuti watenga, ife tidzapitiriza kusangalala ndi kudyerera mmene tikudyerera panopa. Ndiye kagulu kamene kaja ngati kali ndi mantha, ngati ma interest awo ali threatened akamamuona vice president, amene aja ndi amene amayambitsa zinthu zimene zimabweretsa mpungwepungwe pakati pa president ndi vice president. Cholinga chonena kuti vice president yu mwayi wake ungothera pompa asadzapitirize kutsogoloku, chifukwa akadzapitiriza mwina zawo sizidzayendera bwino. Imeneyi ndiye nkhani yomwe timayiona tikayamba kuona upresident onse amene takhala nawo ndi ma vice president. Chabwino imakhala nkhani ya succession. Ndikuduleni kaye pomwepo pepani Achingaipe, ndikuduleni fwe Apamusi aja sopano line yawo yapezeka sopano. Apamusi mukundimva? Ndikumvani achunga. Yes, pepani lero line inakhanga tinafutirapo yanu. Koma timafuna ndithu ndikhulupirira kuti masatira zimene anzano amakamba. Inuyo ni munthu mmodzi amene apart from studying politics mwakhalanso munthu mmodzi amene mwachita nawo ndalezi. Ndimafuna ndikufunseni kunena kuti inuyo from your experience chimene chimabweretsa udani pakati pa vice president ndi a president ndi chani malayi muno? Muna muchingerezi mwakuti politics of narrow interest. Kapena tinewona kuti ndale zongofuna kuzisangalatsa kapena kuzilemeretsa pakagulu kochepa. Kenanso muna ndikuona ngati nsonga imene amanena Achingaipe apa kuti nkhani ya ndale za timagulu. Komanso chachiwiri ndi ndale zosankhana mtundu, tribal politics komanso regional politics. Chifukwa akupezeka kuti president uja mwina akuchokera ku gulu lina pamene vice president achokera ku gulu lina, vice president achokera ku chigawo china kapena boma lina. Zipenezo zikubweretsanso mpungwepungwe. Chachiwiri chachitatu. Yes, tukumvani. Nambala ya Apamusi ukhangati lero ayindithu utivutirapo, but we'll try to reconnect you very shortly. Ndipereke mwayi kwa Professor Hape Kayuni kuti munene mawanu omaliza. Mawanu omaliza inu ngati munthu onena kuti mawerenga mabuku ochuluka zedi, mukaona mascenario amaiko ena kapena kuti mmene anzathu amachitira ndi kuno, mukuona ngati kuti mwina
Mwina, what are the interesting facts about how our friends have dealt with a situation like this one, and kuti ngatani kuti mwina tisapitirire kukhala ndi mavuto pa ofesi imeneyi? Inu kwambiri tikufunsani from the point of academics, fati kudziwa kuti ntchito yanu kwambiri ku Political Science Association iko ndiyo yolembalemba ndi kafukufuku. Professor Hape Kayuni. Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu. Indeed, kuno ku Malawi tiyenera kulingalira chifukwa chakuti nkhani ya vice president ndi president kusagwirizana imeneyi sinachitike kamodzi, sinachitike kawiri, koma yachitirira kawiri. Ndikuti pamene pali vuto lalikulu loti ifeyo ku Malawi anthu osatira ndale zitikhudze kwambiri. Ndipo chifukwa kuti tikama ngati nkhani sitingathane nayo koma tikuyembekezera kuti kusogoloko zinthu zizayenda bwino zaka 10 20 30 zikubwera zizakonzedwa ndiye kuzinamiza chifukwa kuti rekodi yathu kwa zaka 30 yaonesa kuti sitinachite bwino. Ndiye kuti china chake chiyenera kuchitikapo kanthu. Ndiye ife ndi udindo wathu wakafukufuku ifeyo ngati ma academics kuti tiunikire kuti Malawi tionepo apa pali nkhani apa pangepo nkhani. Ndiye tikaona maiko anzathu tisatitengere munga ngati ku America kaya kuti koma mu Africa momwe tikuona kuti kesi yabwino imene ambiri tikuona ngati mwina tingatengere kuphunziro kwambiri munga ngati ku Zambia. Tikaona ndale za ku Malawi ndi ndale za ku Zambia pena pake timakhanga tikufanana sikunena kuti ndife exactly the same koma timafanana nako. Political culture ndiyofananira nako ndi anzathu apa Zambia. Tikatengera history ndizoterozo ndi tikuona kuti anzathu mwina system imene anagwirisa ntchito mwina titayiyeserako ingatithandize chifukwa kuti iwowo nendaneneramo tikatenga extreme case yonena kuti tiyese vice president imene yonso ndi option ina komabe tikhala ngati tili dziko limene lili strange kuno ku Africa lili ngati lapalokha muzochitika zace. Koma tikatengera Zambia ndi ziko loti mwina tingaphunzireko kuti butoli analithesa bwino fati pali president amene amasankha vice president amamusankha ngati nduna. Pamene popo at least timaona kuti mavuto ambiri amene tingakumane nawo amene anzanga athulawa mwina akhoza kutha ifati kaloya atekakhalapo anthu azioneka kuti akugwirira ntchito limodzi. Ndipo ngati wina kunkayikira nzake president ndi vice president paina kukhala trust aina kugwira ntchito limodzi bwino kuti ziko liyende bwino. Ndi ngati the trust palibe ndipo president alibe mphamvu yomuchosa vice president ndipo pali vuto. Nde mwina titayeserako system anenako ya ku South Africa inde ndiyo yoweka komabe South Africa ndi Malawi pena pake political history yathu ikusiyanira nako koma nzathu apa Zambia timafananira nako. Nde ganizo lathu advice yathu mina imene tingaperekeko advice yanga nditero imene ningaperekeko ndiyoti mwina titaonerako ku Zambia ko ndikuona kuti mwina kupangako improve osati kungopanga copy and paste koma kupangako improve mina mapangira muja kuti president azisankha koma mwina tikhoza kuonjezeramo zinthu zina zoti zifananira iko kwambiri ndi imene timachitira ife tikatero zikhala bwino. Tathokoza kwambiri Professor Hape Kayuni amene muli a co-editor in chief of the Political Scientists Association Malawi Journal of Politics and Public Affairs. Tathokoza kwambiri mukhale ndi siku lopambana. Ndiye tikachoka kwa akayuni timafuna sopano kuti tipite kwa achingayipe kuti nawonso amalize mbali yawo tialowesapo nthawi ina pamusi chifukwa cha lutiza kuti foni yawo inazavutirapo line yawo kumatapasa mauthenga awiri amene maona ngati ndawopasa chidwi onena kuti ndingo awerenga mwansangansanga. Ena amafunsa kuti kodi atsogoleri in terms of seniority per function His Excellency the President of the country nda Vice President alipo ndi mphamvu zoti ati mphamvu zawo zimayenda motani kodi bwanji pa ubale wawo amene amayenera kuti azimuyimisa HE ndi ndani kodi amene saona kuti pali Vice President okuti amuyimise HE ndi maorganizers kapena ndi HE mwini wakeyo ndi amene amanena kuti yayi awawa akandiyimise ndi wachipani kodi zimayenda bwanja papa tatifotokozereni akufotokoza ndithu mofunsa ndimaona ngati achingayipe mwikhuza nkhani imeneyo kuti kodi zikumakhala bwanji tipite kumeneko achingayipe Dr. Chingayipe tamalizani.
zoma kwambiri mwina ndimalize ndifundo zitatu. Poyamba ndingoyankha funso labwera kuchokera kwa omvera kuti imene ija ndi nkhani ya protocol and nthawi zina protocol imayendera mmene ndale zikuyendera. Ndiye chifukwa cha ndale zinthu zina zimatha kudumphidwa, koma tikatengera seniority monga mmene zimakhalira pa ndondomeko ya boma osati ya kuchipani, ndiye kuti timayambira a president pamwamba, a vice president pambuyo pawo, nkubwera nduna musi mwa vice president, ndiponso ndunazo zimayalidwanso kutengera seniority ya unduna wawo mu cabinet muja. Ndiye pa protocol timayembekeza kuti wachiwiri wako ndamene amakudzutsa kuti ulankhule, koma nthawi zina chifukwa cha mmene ndale zikuyendera zinthu zimakhala kuti zikuphonyeka mmene takhala tikuzionera m'mbuyomu, zikakhala kuti zinthu zasolobana pakati pa president ndi wachiwiri wake. Tingoyankha mwachoncho, mafuna ndinene kuti Ayuba James anapereka maganizo omwe tikhoza kupanga kuti tithane ndi vuto limeneli, kusintha system of government kuchoka ku presidential system kupita ku parliamentary system. Nzotheka ndithu kungoti it would be a major change of our constitutional scheme. Osati so pang'ono kwambiri ndithu, nzotheka koma ndizovuta kuti anthu achikambirane nkukonza ndondomeko zatsopano za mtundu wa boma mmene tizipangira. 1 minute, President. Professor Soka Yuni anakamba zoti tikhoza kuyang'ana ku Zambia kutengerako pang'ono kuisuntha, tikhoza kupanga choncho, koma zikutanthauza kuti titatapanga choncho vice president akhala bound to the president, ndipo ikhala a relationship of loyalty. Pepani ya president, pepani achenga ipe, wina watumiza utenga pana kuti halo abwana, ndinkulu ndithu mmodzi wa boma akuti the Zambian constitution was changed in 2016 under the Constitutional Amendment Act number 2 of 2016. Under the amendment, Zambia now has the same system as Malawi on presidency. Maybe Professor Kayuni may not be aware of that. Take note, I'm also a lawyer by profession, so I follow events in other jurisdictions ngati lawyer wa boma, for obvious reasons stingate kumchula dzina. Malizani ndithu, you've got a minute to conclude. Ndimafuna ndineneso mfundo yomweyo kuti kawiri timakhala kuti tili mu system iyi tikuona yanzathu tikuona ngati ndi abwino, koma amene aja amakhala kuyang'ana system yathu afuna abwere ku system yathu, zimene timaziona kwambiri. I was going to make the same point about the Zambian situation, koma ndimafuna ndinene kuti tikhoza kuisunga system yathu imene ilimu, koma mu system momwemu ingopeza ntchito yoti vice president azipanga, koma ikhale ntchito yonena kuti ibweretsa mutual dependence between the president and the vice president. In my wild thoughts, nimaganiza kuti titapanga malamulo onena kuti the vice president of this republic will be the leader of government business in parliament. Tathana nayo chifukwa vice president amene ali choncho akuyenera kukhala loyo kwa president, chifukwa otherwise ntchito ku nyumba ya malamulo siyenda. President akuyenera kugwirizana ndi vice president wawo chifukwa ndi woyendetsera ntchito za boma ku nyumba ya malamulo. Vice president wachoncho sangamaphonye ma cabinet meetings ngati mmene a vice president ena ambuyo amapangira. Sono ndimaona ngati kuti kungokhala ndi ntchito yokhayo imodzi ikhoza kusolva zinthu zambiri, chifukwa ngakhale nduna zikhalanso ndule kwa vice president wawo, chifukwa zinthu za kuma ministry kwawo sizingayende nyumba ya malamulo opanda vice president yemwe akhale ngati leader of government business. So tikuyenera tiganize solution yomwe ikhozokhala context specific and context fit ku Malawi kunoko kuti ithandize kuthana ndi mavuto amene timakumana nawo malingana ndi mmene ndale zathu zimapangira. Tikuyenera kupanga copy and paste, koma tikuyenera tiphunzire kwinapo and put things together to create a solution that works in our system.
Chabwino tithokoze kwambiri Dr. Henry Chingaipe komanso tithokoze kuzera mwa inu bungwe lonseli ndithu la Political Scientists Association kuno ku Malawi kuti mwayamba ndithu ndi mphamvu ndipo opitirizani mukatipepesereso kwa Bamusi kuti lero line ikuoneka kuti iya inatifutirapo, and because of time we can't be able to connect him anymore. Tathokoza kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana Chingaipe. Zikomo kwambiri Achunga. Pomaliza ndipite kwa Ayuba James. Ayuba James, are you on the line? Mukundimva? Bwana timalize ndipo timwasala nokha ndithakukuwuzani mawu awa. Wina anatumiza uthenga kuti Ayuba James ndi lawyer yekhayo yemwe amandiyankhulira za nzeru ndipo ngati at times mumpase award yapadera awa ndafa. Ndiye ayi ndithu nthawi zina kumayamikira aliyense amakhala ndi zofowoka zake, amakhaso ndi zabwino zace. I'm humbled. Mawu anomaliza. Mawanga mazolea kuti mafulumira nditsale nawo la Dr. Chingaipe kunena kuti vice president ukhala leader wa nyumba ya malamulo zikhoza khala ndi mavuto angapo. One of those problems ndiyona kuti chakhala mu situation ngati imene tinayo panopa ina kuti vice president ali ndi ambition yake and the president iso ali ndi ambition yake. Agenda ya president to push through his policies mu parliament ikhoza kuvuta, akhoza kuipanga sabotage vice president, because we should always safeguard against situation ngati amene kuti where we have a vice president amene ambition yake so ndoza khala president and ali ma policies yake amene afuna kuti ayambe kuonekera iye akati vice president, and mwendi president amene afuna apange push through manifesto yake mu parliament. And the two are tangentially different. Mapeto yake mzoza kuti vice president being leader of the house akungopanga sabotage kali konse boma ngokhala 5 years osaenda mmene president akufunira wanthawi imeneyo, and zinthu zikhoza khala kuti zasokonekera. Kwa ineyo njira yabwino ngakhala akuopa kuti kusintha constitution imene ya Professor Kayuni kuti chinthu chachikulu kwambiri amene Chingaipe kuti chinthu chachikulu kwambiri mwina chikhoza kutivutirapo. Kwa ineyo tisamaope kusintha pati kusintha kwakukulu tiye ndichisinthe ngati imene Chingaipe pangira kuti chitiyendere bwino maso mibado yakusogolo idzathandize. Kwa ineyo abolish the vice presidency then tipange shift completely kutipire ku parliamentary democracy ya imfunda anu yamfika chipani chimene chinaphungu ambiri chizisankha president. In that situation you don't need the vice president. And akakhala unena kuti president yokalakwisa timuchotsako tibweretsa wina, president akamwalira sipofuna vice president apitepo chipani chisankha munthu wina immediately pazikhazi ziziyenda bwino, and the president adziopa kuti ine ndikangopanga zanga pano andichotsapo ifo chipani chili mphamvu zondichotsapo ngasindi kupanga zimene zili manifesto ya chipani komanso mu constitution ya dziko. Tathokoza kwambiri Sylvester Ayuba James, mukhale ndi tsiku lopambana.